Tere, armsad sõbrad! Märkamatult ongi kätte jõudnud Unibet Open Malta viimane päev. Eile sai käidud bussireisil, sai vaadatud ilusaid kohti, süüa head sööki, aga täna oleme maandunud nüüd Intercontinental Hotelli basseinis. Ja peagi on meil aeg ära minna siit, sellepärast, et Eestis on kätte jõudnud pidupäev. See on veel suurem kui Kalevi võit või meie suusatajate suursaavutused, sest Unibet Open finaali finaallauda on jõudnud väga kuulus Eesti pokkerimängija Rain Privador Mölderkivi, kes mängib 75 000 eurose peavõidu nimel. Ja lähmegi vaatame, kuidas ta läheb. Armsad sõbrad, oleme basseinist välja jõudnud. Privador on endiselt mängus. Just hiljuti suutis ta oma S-poisiga pokkeid kaheksate vastu ilusti ellu jääda. Aga tegelikult on nüüd algamas palju põnevam ja otsustavam vastasseis, sest võistlustule läheb Pindeve meeskond ja mina. Me mängime Progressive Knockout turniiri ja vaatame, kes tegelikult on kõige parem pokkerimängija. No nimed, kuidas võistlused valmis olete? Olen valmis. Ma olen ina kui Pindeve top 3 mängija põhimõtteliselt võtaks raudselt kõige parema tulemuse siit. Ma kaotasin kohe võitma hakata, ma nostan sisse ja võidan. Mille peale mängime? Rahada asja ei jää. Turbomäng on minu mänge, ainult nuppe. Kes meis kõige kauem mängu jääb, see teeb teistele õhtusõgi välja. Näiteks, soib! Jah, jälle mina. No, you're not, I know you're not, sorry. Open table 3. Mitu pilti te ühel turniiril teete selle 4 päeva jooksul? Olid ajad, kus ma tegin kuskil 2500 pilti päevas. No umbes, niimoodi. Tehnika läheb paremaks, asjad läheb paremaks, paremate tingimustega teed vähem. Tänaseks päevaks ma olen teinud 5047 pilti. Noh, see on nüüd viimane päev, on ju 4. päev. Aga siin sees on ka ju peod, asjad, welcome drink, noh, kõik muud asjad ka. Ja olen leidnud siit Unibet Openilt Progressive Knockouti kõige parema eestlasest mängija. No vähemalt Pindeve tiimi oma. Täpselt nii on, et ütleme, et suur probleem on, et nii palju bountisid välja võtnud, näed, et püksid rebenevad, ma osasid võtan välja. No need on ainult bountide raha juba. Ja mängid oli lahe, no vastased olid nii ja naa, aga no tõmbasin kõik kokku, see on minu mäng. Kiire, progressiivne. Just langes mängust välja eestlastes kõige parem Unibet Open Malta mängija Rain Mölderkivi. Räägi, mis juhtus? No, eks ma olin juba väiksiks jäänud, et oli seal 8-9 big bandi ja vastane surus seal 3 paariga ja mina emand 8-ga koolisin ja ei tulnud abi ja see kord lõppes. See muinasjut minul ei nüüd jaoks. Aga see oli tõeline tähelend, et sa nii märkamatult ilmusid siia, järsku oled finaallauas ja järsku lõpetad viiendana. Palju sa auhinnaraha said? 14 kilo oli vist. Täitsa okei, natuke ma ei tea. Lid sõbrad, kätte ongi jõudnud pühapäev õhtu, mis tähendab seda, et selleks korraks on Unibet Open Malta lõppenud. Kuid me oleme saanud nautida võrratud 4 päeva kõigi mängijatega, kellega me käisime padelit mängimas, käisime katamaraaniga sõitmas, nautisime võrratuid roogasid, käisime pidudel, naersime ja lustisime. Ja õnneks oli ka eestlastel väga suur pidupäev. Rain Privador Mölderkivi sai Unibet Openil 5. koha ja 18 000 eurot vaevatasuks. Mina tahaksin tänada kõiki vaatajaid, kõiki võrratud mängijaid, kogu võttemeeskonda. Aitäh sulle kaameramees Kevin! Aitäh sulle Laur, Heimar, Madis, aitäh sulle Unibet Open. Aga selleks korraks on aeg Unibeti Ergol loovutada oma müts, loobuda mikrofonist ja astuda edasi Eestisse. Kohtume seal!